Yo guys, balik lagi sama gue. Di teman. Halo, balik lagi. Akan kasih tahu kalian cara download apa? Gue akan mau download ini main Minecraft. Apa namanya? Ngamen nonstop sama nasi goreng. Itu game terbaru dari own game. Sama yang satu tuh bisa apa ya itu, coba nanti gua lihat ya. Nanti lihat yuk, ini kita taruh sini ke Play Store. Tuh gamenya secara gratis. Tutup dulu ya ke Play Store. Ini Play Store, kita tulis di sini ngamen nonstop. Ini udah ketemu. Nah, ini udah tampilannya begini, tinggal pasang, gratis kan ya. Nih dari Wiskan Studio, pasang, terima, mainin di apa namanya, nasi nyanyi ini ya, kita bikin ini bisa di-download gratis. Nyapa cerdas SMP ya. Kalian bisa, kalau mau nunggu kita ini kalau sudah selesai ngomonginnya. Yo guys, ini udah ke download ya. Ini kita hapus dulu dan teman pertama ngamen nonstop dulu. Gimana gamenya? Seru nggak? Yang bisa kayak ini. Ini wadah gua. Siapa ini? Ya sudah siap. Yuk kita mau lupa Pak Bos. Ini pakai mantap. Ini secara gratis ya, nanti gue kasih link deskripsi. Mantap.
Di sini udah taruh. Nah, udah tuh nasi goreng. Ya nih ku pindah ke nasi goreng. Ya nih own games. Bagus gamenya ini tergaris. Bisa sebentar saja. Ya, coba aku lagi. Nggak bisa, gue main satu aja. Maaf sekali. Nggak bisa, berarti gue akhiri video ini. Jangan lupa like, comment, and share, subscribe. Ini harus komennya bagus dan viewsnya bagus. Gue harus main ini berkali-kali. Nanti gue downloadin lagi. Dan terima kasih, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye.